Yiwwas yiwen umezdaɣ n Tamda yebɣa ad iruḥ ad d-iẓur Ccix Muḥend Ulḥusin. Yewweḍ lexbar ɣer umeqqran n lɛerc n At Qasi, dɣa yessawel-as-id. Ifka-yas-id cwiṭ n lweɛda, yessaweḍ-as-d sslam i Ccix Muḥend. Iruḥ-d umezdaɣ-agi n Tamda. Akken yumayen 3 eyyam, yewweḍ ɣer wanda yettili ccix. Imi yekcem ɣer lǧameɛ-nni, imi ifuk taẓallit-ines, iqerreb ɣer Ccix Muḥend. Yefka-yas lweɛda-nni, yessaweḍ-as sslam i s-d-iceggeɛ umeqqran n lɛerc n At Qasi. Imi yekker ad d-iruḥ, yenna-yas: "A Ccix Muḥend, d acu ara sen-iniɣ i Wat Qasi mi ara awḍeɣ?" Yenna-yas-id Ccix Muḥend: "Mi ara tawḍeḍ, in-asen aql-aken di tqacuct." Yeqqel-d urgaz-nni ɣer Tamda. Ami d-yewweḍ, isawel-as-id umeqqran n lɛerc n At Qasi, yesteqsa-t ma yessaweḍ lweɛda-nni-ines d sslam-ines i Ccix Muḥend. Yenna-yas urgaz-nni: "Kkes aɣbel, sslam-inek d lamana-inek tewweḍ ɣer bab-is. Imi kkreɣ ad d-ruḥeɣ, nniɣ-as d acu ara k-d-iniɣ." Yenna-yas-d umeqqran n lɛerc n At Qasi: "D acu i d ak-d-yenna?" Yenna-yas: "Yenna-yi-d yiwen wawal. Yenna-yi-d mi ara tawḍeḍ, in-asen aql-aken di tqacuct." Dɣa yeṭṭerḍeq urgaz-nni d imeṭṭi. Yettru, ad s-tiniḍ d agrud. Amezdaɣ-nni n Tamda yeqqim kan yewhem meskin. Yenna-yas: "Semmeḥ-iyi ma yella qerḥeɣ-k s wawal, di leɛnaya-k ma ur iyi-tessurfeḍ. Nekk jeɛleɣ d ayen yelhan i d ak-d-wwiɣ. Nniɣ-as d aferḥan ad tferḥeḍ mi ara k-d-iniɣ annect-agi. Aql-ak di tqacuct yernu tettruḍ." Yenna-yas-id umeqqran n lɛerc n At Qasi: "Ruḥ kan ay aɛeggun, ruḥ. A dinna i tella tyita. Ini-yi-d d acu yellan nnig tqacuct. Ah?" Winna yessusem kan. Iba, nnig tqacuct d aseksar. Nnig tqacuct a mmi, d agrireb.